Our land, our rights. Bangladeshi, go back. Bangladeshi, go back. Bangladeshi, go back. TPF, long live. TPF, long live. TPF, long live. PK madam, ayo roko. Justice! TPF, long live! TPF, long live! TPF, long live! PK madam, ayo roko! PK madam, ayo roko! PK madam, ayo roko! Bangladeshi, go back! Bangladeshi, go back! Go back! We want justice! We want justice! Bangladeshi, go back! Bangladeshi, go back! Bangladeshi, go back! Long live! Go back! Bangladeshi, go back! We want justice! We want justice! We want justice! Our land, our right! Our land, our right! Our land, our right! We want justice! We want justice! Bangladeshi, go back! We want justice! We want justice! Takhuk Biswajit Debbarma no butharnai rokno daiti greptar ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Takhuk Biswajit Debbarma no butharnai rokno daiti greptar ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Hai khe choba chole nai! Chole nai, chole nai! TPF, long live! TPF, long live! PK madam, ayo roko! PK madam, ayo roko! PK madam, ayo roko! Bangladeshi, go back! Bangladeshi, go back! Bangladeshi, go back! Foreigner, go back! Foreigner, go back! Foreigner, go back! Illegal migrant, go back! Illegal migrant, go back! Bangladeshi, go back! Thana 23, horta mane 12ta AM ni simi, tini aswk jora, 6:30 jora sok phaikha. Tabok sanja wngkha. Tabok jora kaham chini oro cholai tongo, kebengmung bo phaibo. Chini oro kwbangma kebengnai phaikha. Nini nai mwthang je Bangladeshi bai rule khaijak tini phaikha hai phano chini chobano mwthang maya chini center wngkha Ompi Amarpur, Haripur o chwng center wngkha oro jaga o borok phai phano chwngno mungsa khai maya tabuk jora twi chwng choba continue khai tongo. Chini je schedule time rwjak mote no chwng choba khai thangnai. Chini 12ta, 24, 12 AM o chini strike 24 hour khaimani phainai. Oni bagwino chwng jesa kebeng phaimani chwng kotulya chini je strike bonda khaijana chwng continue chwng khai thangnai. Nangkhe chwng teibo choba kotor khainai tongmano o chini takhuk Biswajit no butharnai rokno, Pinaknath, Nagra Federation Month ni leader rokno romya hwnkhe borokno phasi order je aini bebosta khaiya hwnkhe chwng teibo choba kotor khlaiwani chini youth TPF ni bwkhaktwi chwng tiyar tongo. Aboni bagwi joto Tiprasa rokno ang koinai, nirok bo khorang tisa di, nirok jekunu organization khai di, nirok IPFT khai thung, nirok BJP khai thung, jekunu any party khai thung, hai phano nirok bo o je khuni khainai rokno nirok bo khorang tisai borokno bahai khe sasti romnai, omono uansuk di. Tamoni himale tabok khainai hwnkhe sudu tini Biswajit simi ya, Biswajit bo kaisa nini nok nukhungni borok no uansuk di. Tini omo hai khe khainai, ani sao phainai, ani sao khlai kha hwnkhe, teini phuru ni sao o somoi o omo hai khe mombati sao khlai, o yang justice pailai pai khele chalai liya khanai. Tiprasa rokno ang omono koinai, phaidi basa di, chwng teibo bwskango againai chini somoi kwrwi kha, jotono pai thangbai khe chini je tongmani, agi je tong, agi je chwng tongma tongmani, tabuk chwng boro jaga sokha, amoni bagwino phaidi, jotono khorang tisa di, hambai.